mba'e tekóva hína lo mitã, mba'éicha joaitépa hína enterovetéva. Che añandu oiméne jepy'apýpe ojoaite ñaime la mayoría hína porque de la noche a la mañana ningo japarapaite. Oñemboty la ñane frontera, oñemboty la ñande escuela, colegiokuéra, oñemboty la ñande pueblo, ñande ciudad, ipahápe japyta ñañembotyhápe ñande ave ñande róga. Así que kóa ko momento vengo jaikoiterei tiempo jahecha ha ñahendu hag̃ua hetaiterei mba'e ha jaike ñande la ñande celular-pe, jaike la ñande WhatsApp-pe, ñande YouTube, cuanto que oĩvape ha hetaiterei opaichagua información ohasa ñande. Ha upéva la chepy'apýva porque heta veces ñandepy'aitei la ñakomparti hag̃ua la mba'e naiporãmbái ha upéva ojapo vai ñanderehe porque jahecha noticia vai meme cada rato ha péi ikatu omba'apo ñanderehe. Upéva ñande iñimportante jajepy'amongetami. Ko Ñandejára Ñe'ẽmengo he'i péicha ko San Pablo-ngo he'i pe Primera de Tesalonicenses 5:21-pe, Examinadlo todo y retened lo bueno. Ñandéngo capaz la og̃uahẽ la ñande pópe cualquier información ñaexaminami raẽ, jajepy'amongetami raẽ hese ha upéva ñakomparti. Heta veces ñakomparti hetaiterei mba'e naiporãmbái ani ndaha'éi acierto. Upéva iñimportante ñaexaminami raẽ. Ha upéi ñaexamina rire ñande jaheka va'erã mba'éichapa jaheja pe iporãngueténte, retener lo bueno, he'ise hína ejoko pe mba'e iporãva. Upéva iñimportante ñande ñajepy'amongetami raẽ antes ñakomparti cualquier mensaje. Che mbovy'a ikatu haguére akomparti penendie ko'ã ko'ã mba'e. Oĩ peteĩ jepy'apy guasu, japytapa encerrado que péape amo oñequebrantajoha la gente. Pero che ha'ese peẽme que ko jepyta jejapóva hína péva peteĩ ñane ñe'ẽngápe he'i es mejor prevenir que lamentar hína kua. Entonces iñimportante ñande japytánte la ñande rógape anítei ñasẽ jajapo mba'eve la ndaipóiva necesidad. La iñurgentekueténgo ndoprohivíri ñande ñasẽ jajapo hikuái, pero es capaz la ñamantene la calma. Ñanemandu'áke Ñandejára nombofaltamo'ãiha ñandéve mba'evete la ñane necesidad. Peẽ penemandu'a avei el salmista David imandu'a ñandéve ko Salmos 37, 25 pengo he'i péicha, Joven fui envejecido, no he visto justo desamparado ni su descendencia que mendigue pan. Ani jajepy'apýti mba'épa ñamboy'úta, mba'épa ñamondéta, mba'épa mba'épa ñañamindu'úta. Ñandejára he'i la justo, umi ocreéva hese ha ojerovia añetete hese, umívape g̃uarã ndofaltamo'ãiha la pan. Así que ánimo mis amigos, Ñandejára tañanderovasáta ñanesostene en esta lucha, ñamantenéke la debida prudencia, ñañeha'ã ñakomunika pe noticia iporãngueténte ha umi ñañandúva naiporãmbáiva umía ñamboykénte anítei ñakontamina rei la ñande rapicha apytu'ũ avei. Ñandejára tanderovasa ko árape ha káda día ndive che ñakompartíta una reflexión mbyky'imi ondie. Ñañembo'e ojuehekuéra ha Ñandejára tañandeguia en esta lucha. Jajotopa jey peve. Bendiciones.